¿Sientes que tu moto tironea, hace ruidos metálicos raros al acelerar o la cadena ya no da más tensión? Rodar con un kit de arrastre desgastado puede hacer que la cadena se rompa en pleno viaje, dañe el motor o te provoque un accidente grave. La solución es renovar el kit completo. Montamos la corona nueva con fijador de roscas, remachamos la cadena a precisión y alineamos todo perfectamente con guía láser antes de terquear al ajuste ideal. Así aseguras una transmisión suave y 100% segura. Guarda este video y mándame mensaje para unirte al grupo de WhatsApp y aprendas más de motos.